Oedd y tasgau lan i'r wythnos hyn, o'n i'n teimlo, o'n nhw'n bethau, o'n i ddim, dylen ni'n gwybod y pob beth, ond oedd y dasg, y PowerPoint, wel, yr rhwyddo glân, honno oedd yr un, oedd bach mas o comfort zone ni, a, wel, mae wedi dangos ni heddi nawr, wel, o'n i'n teimlo fel o'n i wedi bod yn siarad yn ymysg yn gilydd, o'n i'n teimlo bod ni gyd yn eitha cyfartal a bod dim lot o waniaeth rhwng ni, so, allai fod yn union ni, a, wel, fi oedd e'n anffodus, ond o'r rhaid i rhywun fynd o dde. Sy'n ni'n annog unrhyw un i drial. A jyst am y profiad a'r sport. A dod i'n nabod ffrindiau newydd. Y dimlad ofnadw bys. Sefyll tu ôl fyna, 4 wedi camu ymlaen. Fi'n eisiau credu bod hwnna wath dimlad na camu ymlaen. Ond beth fi wedi gwneud? O'n i'n gweld yr hys yn altro fel yn dod ni ymlaen. A gyda i wirioneddol ofn. Paso fo yn y ffeinal. Trist iawn i dy gwir, ti'n bod, dyn ni gyd wedi dod gymaint o ffrindiau dda wan. Ac yn biti gweld rhywun gadael, mae'n un yn llai efo ni mewn grŵp, so... Oedd yna drian i'r rhys. Gwaith yn bennant, so hwnna'n dod dim rwyddach. Na, fi o siawns cael ei dwlu mas gyda llai ma bob tro. Ond falch y diawl bod fi'n mynd trwyddo. Ar ôl yr gwaith yn biti'r rwyddo glân. Di a ddim yn mynd dim haws. Na di, ddim o gwbl. O'n i'n crynu cyn nhw'n gychwyn galw neb mlaen, so... Ie. 4 ola. Am beth rhyfedd i feddwl. Pressure yn rhan o'n awr, dwi. Big time, bud. Ond beth sa di'n ei wneud? Just wneud i orau a... Os na ti'n gwybod ateb, ti'n gwybod ateb. Os ti'n gwybod ateb, mae'n rwydd, dwi. Ond, Lwcus, dwi'n dal yma. Wel, ydy beth altro tro nesaf, neu ddau wedi mynd? Eisiau fi dod nôl o ble o'n i wedi bod. Fi'n credu cwbl o dasgau diwetha fi wedi bod yn neud ddim yn neud cweit digon da, so fi'n falch dod nôl lan i ble fi moyn fod. O'n i'n mynd dod yn agosach. 1 shot fach to, a 4 tough ar ôl. Look out ryddi. Ydw, dwi wedi cyrraedd fan i'r stage yma, so gen i weld beth sydd yn aros amdanau yn yr rhaglen nesaf. Gobeithio byddai'n gallu llwyddo i mynd drwad i'r ffeinal. Gobeithio. Dwi eisiau mynd o fadre canolbarth Cymru. Braf bod yn y 4 ola. Dwi eisiau gwneud 1 waith eto does i gael fod mewn rhan yn y ffeinal, a am hwnna dwi'n nelu am. Eisiau'r pick-up yna'n drenis. So, gan i weld. Mae'r boes eraill, mae pawb yn dda, so allu fynd unrhyw ffordd. Fi mai ennill. Felly mae'n gyllell wan, de. Yndi.